rím. Agus a cogar nílisteach a glúis Áine. Na dhearna mé lehéad go rud. Cha húmpún é na háte se. Cha húmpún maisa. Tuair mé Áine síos gachta híine. Be siad chuile dear a seachtainna beo. Ní thuair tú in áte bí. Níl síl betham san seo. Scear le bed sit áras an bháire. An aon 60 brise síos. Snílach siomra beg bíideach ag Áine. An neart spásin teo. Is liomsa a anas sí. Má hain tú blá clia diet a ránacha. Tusa a rinne fáilí ormsa cuine. I gimocht leat le Maggie. Tá bent sin faoi bhódanis. Ach fór séint a tú geirad a chu dialta se bhaint amach. Nílam, is comiliom fútsa. A brenn chun cín atá mi sé dinanis. Sní é tá bheitsúil go bhhain an hímpel an seo, sgan muide le chéile níos mó. Agus is cuma lomsa fútsa. Ach cos bháin héin, ní chuir Áine tí mo go teorann an chondaid seo. Tá me chan an de seo hapú. Nílis! Be muide gimocht faoi cheann seachtainna, agus níl Tadhg gur féidir leatsa ná aine eile í ana faoi.